BB, Big Brother. Jao. Meine ze det det get nuuts is, det BB? Hawwe v'r vreuger ouch al. Allein waor BB toen Brigitte Bardot. Jao, en kiek, en es se dan nao Brigitte Bardot keeks, haws se vanzelf ouch eine Big Brother, wa. Jao. In wat veur eine te gekke tied laeve v'r huudsdaag. In wat veur eine idioot gekke tied laeve v'r. In wat veur eine knettergekke tied. Nou? Nationale maandverbanden. Jao. Jao. Jao, wat d'r ouch gebeurt, hè, jóng, hè? Jao. Mer 't ergste is, hae haet ouch nog geliek ouch nog, hè. Want wat kriege v'r wen v'r nao de kloemel zitte te kieke, daag in, daag oet, op d'r telder geserveerd? Ein veilig gevoel. Alle vrouwe blie, alle zörg veurbie, dankzij Always, Always. Lekker zach aan de prie en mit vleugelkes d'rbie. Always, always, ein schoon gevoel en gein natte boel. Eindelik heerlik vrij, oh wat zijn we nu blij. Manne, mesjien ein idee es cadeautje veur moederdag, jao, hè? Alle vrouwe blie, alle zörg veurbie, dankzij Always. Always. 't Is toch waor, 't is te gek, hè? Jao, van noe aaf aan wil ich allein